چیز هم سپاشن هلو یتو اخلی سلام لامر گینید ماره کر بوله بوله کاروچه از گینه چوچوچ پرابلیم لبار شنو رشت خوارش کری کاروچه بوله جای لگو اتر ولیلی جای لگو اتر بیوی چه دیگه نرسن یونی لگو آب که آسیلی مزغه گورسلی سلان شو و دومنی بولیشی لگو چو یه پتون بوله سلی گیت ماچه بگن گفم شو کی لایک بازیر کنن لگو بودن بولیلی بوله ویدیو یخس البته یخ مثل بیمالا چپ که چیلی بگو البته یش نیت تیتون من اتر چون میلی یه پتون نیتو چون میلی یعنی پتون من ایت ماچه بگن نرسن بوله البته کامنتاری آزیله بود کارچو وی بریکر ویدیو وی بریکر ویدیو ده بزه خبری رو بینا نقرامز و البته اکنومی که شخر بزه راجلان ترامز و شده بزه گه یحش ایدیه لی کری بولده و البته سله یحش ایدیه لی بیرسی لی کامنتاری هم بزه گه سلان نکی لانه ویدیو گه یاز قویب سلان ایدیه لانه عمل ده قلمزه بولده مزا جو دکتر هانو قرده سلام قرامزه فقط شو پلیز نبولش کر ریان اقلی چه فکر لبولش کر تکشتو بولده کامنتاری گازیله چیله عدوش گزر بسیله تکشتو اینه بولده Давайте, вставайте и давайте идем. Тугаде. Йоу, хеллоу, ютуб, ахлы, досы, сылы бұла бір келейді маракер болы. Бүгін сылы бұла бір келейді мазғылы макер ойнан ойнымызы болы. Ха, үші өзім сәт тұр бір кей хайот. Обылы чілі досылы абалы мар видео кей құш кемсілі. Обылы чілі досылы хабар елі бар видео. Мұны алдыңгі видеоымызды да жүде ән бізәні وی پریکر بزن اخواله چکب که توره باله من مثلا دورشل باله لکه بزه بورشت غلب قزانی باله و یعنی یعنی دستشینه لگه یرشتی آبلا چلی کرو چه برینه باله من دشمن یرلاره بزه بوت برتلت اتامین یخ قویمز آبلا چلی این بر بز همه رسی تایار باشه بز کره لکه دوزه حبری لبار منال ورشت جده هم کب یقاچ ل کردی دوزه قچ ادم ل یقاتی باله من قچ مامت صدتلانمز کمیب کت یرلن اخوالن غریله من مامت کوروسلان باله یولن اخوال مامت برتلو دوی سیره منم حله میسرد یا من سولاقی آتب تو منم مابد بورت لب کر شده اوی منه آنه اینه یعنی حضرش شد تو نمو بله کرو چه بالا اوزیر کوریانی ره ته اخوال مزه جدی هم یا مار سوچو بالا بزه تیز در حال بزه یعنی دبا دیده تیز را بو بزه چهر بزه ایشکی کرشه بزه گری دوست لی حبری لی بار اوش بزه ده حل کپای بار واد سلطلن بزه اول بار واد کرو چی دوست بزه تیز را شهر مزه ده زور بولشو چو کلای بولشو چو حرکت کرشه بزه کره او بر چه غلیل اولا مار بزه حلق یزلنمز حلق حلق یزلنمز استالرمز شده شد بر اوش غش غشتن اونجا نرسه قصه بولده کجیسه ها بوتره با بات برای دوسته بزه حبری لبار بار بار بود که حبر که مگه ها بزه ده بود ده حبر که یه اشت پیس با که یا بله چرا بزه حاصل بله برگیری بلوال همز ها اوکی بیت از رال همز ها بزده یر بایلیکلر جده هم کم بونه تیز را حل قلی او برچه یر بایلی کرو چی نمه دیده آلتن تیمر هر ریسورس را یر تگی ده چقدر یه او برچه لیه که که کرز برای شو کیب شو یه نیازگیم بوسه جده هم اقل لی دیسته قطعه یعنی نمه گه او برچه لیه که کرز حبری لی بوسه بزن محمد مزده یو قلیش یه نا برده لیده آنه اینه او برای چلا بلا مامت بزاره تا یار یر بایلی لکس درو بلا لاما او برای چلا ما او گلل او خو او برای چلا بلا شو جای ریموت کلب بزه خود خالصه ایکیچ کارت شخطه بزه کلبز کره بزه بوکر بزاره قوارمز او برای چلا خود خالصه بوجوده بزاره حلق بزه که فایده لی بلا البته ویدیو که لایک بازیره کلال لگه آمده بلی لی کرو چه ویدیو دا قاش کت مسیله بله حالا قوله ویتر والی لی دوایتی دوسته سلام بلا برگلی ده بیانه استاد بوته با ریکر کرو چه بله دوایتی بزه هاز بوت ریموت کچ کابز بخصر ریموت با کور زیر قالشی لو بکش و چه بر ریموت تیز رشت رو آرابا اوکی تا به جره ارو رده ایو ارو رده تا به جره تو گده او بله جله من اوجه بزه شخط همزن رو خورو بولدی یعنی شخط همزن ایلی فایز رو خورو بولدی بالا بود تو جده بکات تریتوری غلی مانتن ریموت خلش کره و پکش تو بالا هزم هم تکک بود تزار خلیله بود کارو چی آنالیز که تو ات کارچه بود تکشر شد تو دشمن لیو آمد و گولم تکشر شد ات یه بالا من اوج اساسی قسم رو خور بود این منو کروت کنی لاته خدا از بود تو از بذار لابراتوری هم بونگر هم شخت هم خور ولی من بذار کارچه بذار تن شیله بالا بذار اساسی شو شخت چه دیگه جای مزه وقت من بذار روز بذار آدی شخت هم بذار و من مام بذار شکنده من مات کرد شو چی اش سزادم لبار او مای گاد کارچه و برای چرا دوایت سه که آن اش جالشتریله اش کی جالشتریله اولی بیارش کره اوله گه و برای چرا بذار که ریسورس له کره اسیله ده ترپ ده بار بار مالا ما وقتی که خوب کیسه ول از کلا دویج مالا بود تمات یول خلنده ای که ای آن انسان ما اونو ابتشش کره و اش ابتشش کره ما منیم یکات آن است نه تک چوتکی هاش بزه اینه من بطه من آواسه بول نرمانی باله اوجه چوتکی حتی شون ده زنگی چشپ گیتی لده منو شون ده تیار ایش باله
Böyle şunda işleşedi. Bana böyle bizler şunda paski çürürüşümüz dedi. Bana mamunda çürürlük kötü oladı. Bana mamunda most bar. Ve bana dostlar bize yenge ahtıra. Yani ne dedi? Ahtıra falan da değil. Kanaka değil. Yesim demesi. Nurlayken normal değil benimki. Bu lez bana bana koyan iledi. Uca bana uca oluğulu gittik. Bana spam yerle. Yani uca uca resursla payda oku beredi. Odamla payda oku beredi. Vaşşin çöt ki ilerselerde. Üstü işleşi uçun bana imkanı yaratıldı böyle. Korotken iledi. Bu lava. Çünkü bize lava katta aldı. Zirekirde işle bar. Bana mamunda aldı. Bana mamunda uca işki kırım ben uca. Nemadır haklı şartı bağlı. Bana her kıl narsa resursuna tıkıp bizi bana mamun kovanı nümege ot ki tıkı. Zirekir cinnimizde işle bar. Yo. Bizi bu kovanı tıkıp bağlı. Golimle yaratamız. Yenge yenge ıhtıralı. Gerçi abracıyla bottuk da ağlısı işçiler. Cüdeyem. Ko bana az botta indi. Mahat küçüsü bize hana mamun tekrar. Nemadiydi bize hana resursamız. Bombalarımız. Bizi şotta bombalarını op geçimize muku. Ve botta bana uzayrı kurgan ile işçi öyle. Botta nemi hala mamutla bitti kız bari. Mamutta yine bitti şarttaki yenge yol bağlı. Bu mana o'zingizni ko'rganinglarda obunachilar. Bu mana ishlashyapti, bolalar ishlaydilar. Mana obunachilar resurslar juda ham ko'p bo'ldi uje. Seki boyvonmiz, ekonomikamiz ko'tarilyapti. Mana o'zingizni ko'rganingiz. Sen nima yaratdi? Obunachilar. Reston, qara, vashcha zo'r-ku bu. Obunachi uje bizni motorlarni yaratish o'rganishyapti hisobda. Sen ama ha bu hala hem şu adli narsada ya. Böyle karıcı abracıyla ben ihtiyaç bakıyorum. Normal ne yüzüm bana kız temasın zor abracıyla. Sen de ben yaratı avastıyla böyle. O bana temerliyim. Ben uşa temer adli narsada bu kaldı şu abracıyla. Uşa gış, gışam adli. Uşa altın bile olmaz götüse. Kuda kalısı ya abracıyla. O bana temer şu. Oh my god. Malla dişliyle böyle. Tabi abracıyla bana çöt ki uşa. Baktın kim dur lan avaz eştir bak. Katta. Yani etvaj bo'lganmi, obunachilar bo'ldi, chotki. Vot bizani shu g'orimizda xudo xolisi bo'ldi, yana hali remont qilamiz bo'ldi. Uzoqlashmanglar bizada. Mana xolis bo'ldi, etilgan ishni qildi obunachilar. Bu Rekerning, ya'ni Reker imperiyasini bizani o'zingiz Reker imperiyasini ko'rib turgan o'zingizlar Reker imperiyasini nima deydi? Shaxtasi, laboratoriyasi kerak biz. Bo'la laboratoriyasi obunachilar, chotki. Obunachi bo'la laboratoriyani bajarib bo'ldik, bitta uja xalqimizning bitta dardini eshitib bo'ldik, chotki. Hop, tak, endi bu yerda ketamiz bo'ldi. Bu yerda ketamiz, bu yerda hali ham do'l yog'yapti, kuz faslida yo'q obunachilar. Hop. Vassa mana politsiya qarab yuribdi. Hop, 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 hop. Hop, chiroyli. Bu yerda nimaga? Maktabimizda, maktabimizda ham o, maladis. Maktabimizga ko'z tashlaymiz obunachilar. Tak, nima bo'ldi? Mana bu o'quvchilar nima? Nima problem? U bo'ldi hali ham o'qishadi. Sizlar nima ixtiro qildinglar, bo'ldi? O kamo o'qi, ta kamo o'qi, yaxshi, yaxshi, yana nimalar yaratdinglar? Vau, o'sha burtlatadigan anu bor-ku, bular nima deydi? Anu yondiradigan, короче, o'sha o'shani o'sha gapi o'sha slaymlar, daraxt mana urug'lar, daraxt urug'lari gapi, mana deb hisoblanadi. O'sha bizda rivojlanish bor va undan tashqari bo'l chotki bo'ldi. Bu yerda endi nima gap deganda, mana shundan o'qib qo'yaylik. Onangni salla. Voy. Bo'lma, shundoq qo'ysa endi baribirda yama xunuv narsa deb bo'ldi. Hop, tak. Sen nima qolsin? Bo'l. Bo'l chotki obunachilar zo'r. Bo'ldi. Ha, mana shundoq olsa bo'ldi, yaxshi bo'ladi. Bo'l. Ama yomir onasini yaxshi bolasi ham narman yog'yapti, uni chidasa bo'ladi, quloqni yomir qirr qilib serious, как будто uyimda remont ishlayotgandek bo'ldi. Bo'ldi. Endi qaraylar, baribir kuchli raqiblar bor obunachilar uchun. Orqa payt kuchli raqiblar bo'lganiga endi bularga temir kiyim kiydiramiz. Abu to amiga rezina kiydirib qo'yaylik. Chotki. Obunachilar bo'ldi, zo'r. Zor, malatsi, malatsi bo'ldi. Ko'rsatmasin, uje mana yo'llarimizni, bo'l armiyamizni yana uje kuchaytirsak bo'ladi va biz yana armiyaga odam chaqirishimiz kerak obunachilar. Uje askarlarimiz juda ham kam. Hozir askarlarimiz aslogini bazadan emas, chiqaysiz. O'zingiz ko'rganingizda, oldingi videoda ko'rgan bo'lsangiz, nima deydi? Ular ko'chada, ko'chalarni ahran himoya qilib yurishibdi. Hop. Bo'l, chotki. Golimlagi mana yana ana tayyor. Esirida bo'lsa, biz ko'p golimlarimizni olib keluvdik shu yerda. Bo'ldi, yashayotib turamizmi? Uxlashyapti. Obunachilar tak. Vayn kamatchi. I bo'ldi. Normalni. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Ta fermamizda, fermamizda ham gap yaxshi. Mana yaxshi o'sishyapti, ko'rganinglar. Ha, mana bir qorlan lanat yo'qotirdi. Bu anomal sovuq obunachilar bizga normalni problema bilan keldi. Avvalam u mana yaxshi, yaxshi. Xudo xolisa, hozir xalqimizda bunaqa ovqat bo'yicha muammo yo'q. Faqat mamutga nimaga
qo'yga o'xshab tushib oldi, militsiyada bilmadim. Qo'y bo'lsa balkim bo'luvchi normaldir, no. Xullas aytmoqchi bo'lganim menimcha. Da. Xullas. Omarchilar xullas, tak. Bu chotki kosta emas, mana bu ikkita kichkina uchamiz ham bor. Bu yerda nima deydi? Bu kechirasizlar, kechirasizlar, yaxshi dam olinglar. Hop, xullas. Bu nima gap? Bizning asosiy joyimiz edi, ko'rayotganingizdek. Bu yerda narman deb oldi. Abotta askerler yasli işte çünkü askerler var poytaxtda anorishga. Bo'l, obirchilar, bizani endi kenga obunachimizdan emas. Xudoz obunachilar albatta o'zingizlarning fikringizni yozinglar kommentariyaga. Ya'ni sizlarning fikringizga qarab biz ishlar qilamiz. Ya'ni sizlarning aytganinglarni qilamiz. Agar sizlarning fikringiz zo'r bo'lsa, kommentariyada yozganingizda sizlarni aytgan binoylarni quramiz bo'ldi. Ha, yangi uylar kerak, aholi soni ko'paymoqda. Da, rostdan obunachilar, bu gapda jon bor. Biz tezroq aholini ko'paytirishimiz emas. Tezroq binolar, uylar qurishimiz kerak obunachilar. Shuning uchun do'stlar, uni ko'p toshib ketdi. Hop, nima qatga uy qursak bo'ladi obunachilar, uje yerimiz kamaygan, ancha muncha. Davlat kelinglar, mana buni qilamiz. Uje obunachilar, mana Mahmudga uy quramiz mana Mahmudga. Tak. Ama şimdi torz bana yok mu yaptı ben böyleyken? Ben bunu keliyle anı koyuluydu. Yok koyuluydu. Kanadır krincovi tüylü attı bana. Bu nermen. Bu el kaçısı yakışı indi. Mehmet böyle açıp durursun. Fakat ben bunu bana koyuluydu. Ki ben bundan kısa çıralı yürü kırtıp koyuluydu. Yani çıralı barbı çıralı doğru mu böyle? Как будто она хвосте. Вот, мама такие на нах пабс. Вот четкий маном че болле. И на мама такие на хвоили хазы. Во. Вот зор болле. Мама такие маном хвосте яхше. Как будто чуки воз бара хайот туша хрулья. А мы начали эски заман дюйле. Шуна к мана. Зефорес мана хтарту досе ктуалиле. Кикунчида. Zephyrus oyunumuza çıkadı. Yenge versiyası. Yenge yoshligimizda da yani 1 yil oldin. Juda ham ko'p obunachilar sevib ko'rishgan bo'lar. Ya'ni ham mazza qilib ko'rishgan. Xudo xolisa mana o'shani ham biz chiqaramiz. Xudo xolisa albatta sizlar to'qib tursizlar. Hop. Bo'l zo'r bo'ldi. Hop. Bizga kerakli bo'lgan. Mana bitta bizam o'sha fermalarimizga yaxshi ketdi. Mana bitta yana g'orlarimiz bor. Bu yerda yaxshi ketdi ishlar bo'ldi. Mamatda ham ikkita uyni sal kattalashtirdim. Mana kichkina uychalar. Ey, obunachi, rosa kichkina uychalar qururinglar. To'g'ri obunachi. Mana katta uylar to'g'ri kelmaydi bizga, avvalambor. Lekin obunachilar, mana buni ham stilini aniqga o'tkazamiz. Cho'tib bo'lmaydi bu ham. Biz ana kelinglar o'zi bizani shu milliy stream stilimiz qiyandek, mana bunaqa chiqamiz buni ham. Chunki buni ham tomi bor, buni tomini qarang, mana buni tomini qarang. Mana bunga ikki xil, buniki bir xil, mana bu qo'y. Xuddi kak buti rasizm obunachilar, ajratish. Ajratish yomon narsa, bilasizlar bunaqa. Qora tanli bilan aytaman, biz ham o'zbek yaxshi bilmaymiz buni, ya'ni o'zim ham yaxshi bilmayman buni. Chunki men amerikalik emasman, biz ana shaharda qora tanlilarni nabird hurmat qilinadi. Qora tanlilar biz uchun noyob. Qora tanlilar ko'rib qolish ehtimoli juda ham kam. O'zingizlar bilganingizlar. Ol chotki bo'ldi, vash. Mana endi narman demani, mana bunaqa qilsa. Bo'l zo'r bo'ldi. Endi mana buni uchini nima qilasiz? Mana bu yerda ichida xonalar qolib ketyapti deyishinglar bor. Yo'q, xudo xolisa bo'ldi. Buni ham rishat qo'yamiz, problema emas. Naboratsar zamonaviyroq qilamiz bo'ldi, real degan. Mana bu yerda biz borsa ham bo'ladi bo'ldi, hozir. Mana biz boraylik, bu narman yo'qchi. Ta politsiya tushibdi mana bu yerda. Bo'l, qachisi zo'r. Bo'tga biz endi obunachilar sal zamonaviyroq qilamiz, sal rang kiritamiz. Tak. Mana buni qilamiz-da, bo'ldi, mana cho'tki, mana hozir ko'rasizlar-da ham, vash zamonaviy uylarga o'xshatdi. Voy, azam. Zamonaviy uylarga o'xshatib qilamiz. Tak. Yaxshi. Narman. Endi mana bu yerda bitta o't o'ramiz bo'ldi. Vot mana bo'ldi, rang.
Az yine renk kırdım. Fakat sarı renk bu mıydı de? Abraçlı uzur sarı. Şamalla gelme. Ağzım ne to işte lotken bası uzur. I'm sorry guys. Uşa abraçlı bizde temarla bemle bakıyor niye? Bunu yapma uşa kuarur de abraçlı. Bo'ldim. Anamcha narman. Bo'ldim, mana buni yo'qotib yuborsa. Zo'r obrachilar, mana buni yana yo'qotib yuboringlar. Hozir obrachilar. Bo'ldi, zo'r. Zo'r, krasota, kajetsa. Qalay obrachilar baho beringlar mana premyera hozir ketyapti do'stlar. Ayting nima deb o'ylaysiz? Narmandim? Narmandim bo'ldi mana bu yerda hozir qarab turma bahoyilarga. Bu mana nima deydi? Tak bo'ldi. Hozir eslatib o'taman bu jonli efir emas obracha bu zaps qilingan video. Tak, menimcha g'alati emas yoki g'alatimi? Sizlarni fikringiz muhim obrachilar bo'ldi. Okay, mana buni to'xtatsak kichkinaroq qilamiz yoki ustini tabiiy yopib qo'yamiz mana. Ya'ni to'g'ri mana sirishki uzun bo'lib ketvaram. Ha bolalar, mana shuna tuyulyapti. Amına koysuyucu ben amına kısaydı. Ya şuna akıllı bu oyunu kemen pesettiriyor ile bağlı. Bu oyunu silişken balen borçam hınudu ya burası ama odamla deyem bu kudur şuna akıllı. Silişken binanın bu oyunu balen borçası var mı sadece? Mars, Mars geçen hali doğru odam zaten bu iş kımadı. Lekin oyla koruyla üylenin binası Mars geçen uzağa bozucu. Üyü uzun kılış adı inerse bu pastorin bize de ne istiyor mu? İstiyorum abonacılı. Uzun istiyorum. Bana soplanmıydı. Tor bizden özbeli için muhaç gibi kırsatı. Nurekin çetelde bu adı halı. Misal için New York'ta. New York'ta ortaçı binalarını ortaçı. Ortaçı normal kurulurken binalarını boyu şu an 30-40 etmiş. Ortaçı stabi. Bize de en de kuruldum lan. En de. Carol. 2023 yılda kuruldu. Öyle de ki Amerika, Dubai. Eh, ben. Obolachilar, xullas, nima deydi? Shunday hayot, shunday yashaymiz. Kassa va hayo bor hazillashdi. Osmonimiz safo, eng zo'r davlat. O'zbekiston tengdir, O'zbekistonga. Yes, ishto. O'ylab qo'yinglar, O'zbek tengdir, O'zbek ya bolla. Bu davlat faqat O'zbekiston bor-da. Qoyali davlat emas. Qoyali millatlar. Mana nimalar deb mana tomim ketyapti bolla. Xullas, bu chotki bolla, qarasa Okey, bu yam halatı okalım. Çöte ben halatı ile tüylü at. Bu balla demeyi üstünü yapar okal ile. Çöte ben yok ben çöte yiğide de böyle oldum. Bu tane üç tane cahiyi anı kıldıydı. Atımı kıldırdı de. Razı böyle şer hal. Yo, obrachilar, bot, mana ko'rayotganingizlar, uyimizning hammasini bir xil stilda qilib chiqdik boshini. Mana bir xil stil, menimcha bu normalni bo'ldi. Bot. Bot endi mamutda nima deydi? Mamutda farq bor. Ko'rasizlar? Hop. Bo'lib bo'ldi, u mamutda chotki. Bolalarga mamutga bitta kichik uycha quramiz. Mana mamur qarchi. Voy, chekaramiz bo'rtillabdi-yu. Qarchi mamutda chekaramizni sal bir qismini buzamiz. Bir qismini buzamiz. Bir qismini buzamiz. I bo'ldi mana Mamutdan, endi Mamutdan boshlab Mamutgacha bitta chiroyli bino uycha qoramiz bo'ldi. Bizaga tezroq uylar kerak, chunki masalan uy deyapti, uy. Xalqing uy deganda uydan ayama degan bir kimdir, mana biling kim aytgan bu gap biroz miyaga keldi, to'g'ri. Ha, bo'ldi. Kajisi uje normalni. Ha, biz endi mamutga ishlar qilib qo'yamiz. Obrachilar do'stlar, vot mana bizani kechki uyimiz. Mana chotki yetib bo'ldi. Mana chotki ko'p joy ham olmaydi. Mana mamutni ko'rayotganingizlar. Asar bo'ldi mana. Faqat buni ustiga ochib, mana buni yopib
Mana ko'rayotgan ikki etaj qilindi bu ham. Shunda Mahmuddan uyga kirsa bo'ladi. Mahmuddan shunda tushsa kichik uy bor. Mana vaqti ish joylari, stolovoy, как будто ovqat yeyuvchi, vaqti bitta dona alohida puli bor odamlarga alohida xonali joy. Mahmudda bo'lsa, nima deydi? Общежитие. Короче, hamma bemalol bir-biri bilan o'tirib, mana dash ish joylar qilib qo'ydik bo'ldi. Mana shu yerda bemalol qilish oling. Endi xalqi kelib shu yerda yashsa bo'ladi, obilachilar o'zingizlar ko'rganingizdek. Endi obilachilar, vot bizda etilgan ish qildik. Yana bitta uy qursak bo'ldi, jobolachilar. O'sha mana bu kitobni ham yo'q qo'yamiz, keyingisiga o'tamiz va videoni ham tugatsak bo'ladi, do'stlar. To'g'ri aytgan edi, tugatib kelyapti. Obirchilar, mana bitta uy qurish shart emas, nimaga bunaqa davom etdi? Chunki qaranglar, hozir o'sha mana bitta joy yetdi. Mana shu o'sha bu ular o'sha uylarni ko'paytirish kerak edi. Mana shu hisobda ikkita uy qurdim, chunki ikki etaj. Shu uchun bolalar, hozir biz qaranglar. Agar hozir yana bitta xat bor edi, bolalar ko'rgan bo'lsanglar, vot mana mana bitta. Agar bu muhim bo'lsa, muhim xat bo'lsa, biz shunga kirsak, agar muhim emas bo'lsa, uyimizni davom ettiramiz. Xo'p. Qani? Yerlarimiz juda ham xatarli bo'lib qoldi. Ko'chaga chiqishga odam qo'rqadi. Tezroq yangi postlar quringlar. Da o'z ko'nim sezib turasizlar. Obacha qaranglar, rostana post qurmasak bo'lmaydi, chunki qaranglar, mana nima bo'ldi? O'zingiz esingizda. Mana Mahmuddan keldim, mana Mahmuddaga post qurganmiz, mana Mahmudni qurdik, raz askarlarimiz qaytdi. Mahmuddan keldim. Yo'q, chunki bu yerda post bor edi, bolalar, bu yerda himoya qilib turishdi. Obacha bizga qarchi maytsizlarga aytmoqchi bo'lgan narsa, biz mana bu tim bo'lib, mana bu portalga quramiz hali xudo xolisa. Qarshi do'stlar, biz mana bu yerda katta boshda qurishimiz kerak. Obacha realniga bitta katta boshda qurib olsak bo'ladi. Mamunga o'xshagan, postga o'xshagan bo'ldi. Uja botki bunaqa bitta pitegi palatkali qurib qo'yib, chotki qilib olamiz bo'ldi. Qani, sekin unda remontga kirishamiz. Dash to'xtanglar bo'ldi, uch suvga kirishinglar-da, suvga. Mana shu suv, короче, shu suvni boshqarib ana qilib turadiganlar. Most qilamiz shu yerda, shu most orqali post qilamiz bo'ldi. Ashudar bo'ladi. Ayyoo, bu ne çile ne be doğattı, ayy. Doğru sabırı çile, salim iyiye, cahil evas, uzur. Ne maliydi, bana bolla, biz hani yenge posta bize, posta korasana bana. Bu tebirli işi, toraya çile var, faydası yok, rekir babda işi kurası, çarğı, babda bir rot kesme, yok bolla, bana daryoda karab duruşadı. Bu te karab duruş, doğru, bize hala esire de dursa sabırı çile, bize hala ca yor var ya. Vay be, dedi ya kuşlu arabiyamızda yobur, kor dedi bir dona arabiyamızda ekildi, bir dona uruş buldu. Ucuz radyo katı kaçı odam, şu üç abonatçılar bize hani kontrolü zor uşağıma gelimiz geçeyim. Şahramızdan iyi zor şaharla da bittes kıma gelimiz geçeyim, şu anda problemleri bu uğradı. Karşı abonatçılar bana bize gezerdi, ama postumuzda hiç akıllı yakaladı bu post. Bana korotken iyiydi, çotki bana. Nima deydi? Mana ko'rayotgan edi. Endi odamlar ko'paydi, chunki hali turistlar keladi, turistlik yana bizani shaharda qolishi ham mumkin. Mana mana bu kamon bo'lacha, mana mana bu hartovolga qarshi temir golim, sraz yasab olcha, mana bu kamonchilar. Va bola mana endi sira bilan birgalikda arbiya, salatlarni qo'yamiz. Bo'tga ko'proq dazachilar. Yo qaraqa dazachilar. Qalatchilar. Bo'l, 3 tane yeter, salatimiz ko'p emas, obrachilar. Bo'l, obrachilar mana mavjud chotki. Mavjud bu hammaga yoqdi, do'stlar. Qalay baho beringlar. Mana mana bu estrishni turnirovka qilish uchun mana nima sraz bir o'sha chiqarish shundanmi? Suruchani mamitlik shundan o'q sakrab ketishga mana 30 aniq qilib qo'yilgan estrish obrachilar. Va mana qovoqlar ko'rayotganingizda va mana shu tepa chiqish va yana mavzuga kirish. Obrachilar, xullas do'stlar, sizlarga mana shu video bizlar sizlar bilan biz nima qildik? Mana sizlar bilan birga post qurdik, mana post. Xudo xohlasa mablag'lar haliga kuchaytiramiz. Bu yerda biz uylarimizni yangi stilga oldik, yangi stil, mana yangi stilga o'tkazib, daj yangi uy qurdik. Mana yangi uy qurdik, obrachilar, mana bu yerda ko'rganingizda yangi uy. Mahmudda azgina ikkita joylarni tuzatdi obrachilar. Va eng asosiysi obrachilar. Mahmudda bizga yangi shaxta ochdik laboratoriya bilan xudo xolisa obrachilar. Vot mana ko'rayotgan eng katta mehnatimiz shu bo'ldi do'stlar mana. Ko'rayotganingizda.
o'zingizlar obunachilar. Mana. Mana mana bu yerda narsalarni testda o'tkazishadi. O'ch ketmagan. Nima dedim obunachilar? Mana mana bu yerda ham ko'rganingizlarda u tushib, mana bu yerda u g'orlarda. Ular obunachilar sizlar bilan birgalikda juda katta narsalar qurdik. Xudo xolsa do'stlar, agar shu video sizlarga yoqqa bo'lsa, like bosinglar, kanallarga obuna bo'linglar bolalar. Mana shu orqali sizlar bizlarni poddarchi qilishinglar mumkin. Obunachilar xudo xolsa, endi biz keyingi videoda ma'lumotlar chutki qilamiz, bo'ldi shu ikkita problema hal. Yer anı resursa mən ibizədə in katta binoyimizə özərə qurub durğan mana bu. Xudo xolsa mana Mamutka bitta nistuanga oxşab qurub qoyamız. Bundan ham balan qıramız kerak bu hesablatçılar. Xudo xolsa Mamutka ilə iş oğurlar armiyaga yegəlikli kirtabız və yangi golivlərə izlənişlə qıramız. Mana Mamutlar kin video yopub mana Mamutlar turistik joylarla plyaj qıramız Xudo xolsa obratçılar. Mana rayonumuzu kattalaşdırarız. Mana görürsən mana postumuz Mamutda. Mana uca Mamutka çəb şəhərimizə alıb gəlirəmiz de. Mana şəhərimizə post Mamut bolar. Mana Mamutla uyli qurib uje bo'lib chotki qilamiz. Obachilar albatta like bosinglar, kanallarga obuna bo'linglar. Mana shu joyga chep ko'rganingiz uchun katta-katta rahmat do'stlar. Xudo-xolsa do'stlar kommentariyga yozinglar o'zingizlar fikrlaringizni. Xudo-xolsa sizlarning ismingizlarni xuddi mana bunda yozib qo'yamiz mana. Umid Mashrapov, maktab mana ayol maktab emas ekan bu. Maktab ya'ni mana Ozod Taroqov bilan o'qiyapman. Mana HD Raker bilan Diorchik va HD Raker qarchi bu o'zim emasman, boshqa shu HD Raker deb yozib qo'yishdir. Diorchik mana agar doza shu odamlarni egalarsizlar, hali ham shu yerda bo'lsanglar yozib qoldiringlar o'zingizlar. Va do'stlar o'zingizlar ko'rganingiz bo'ldi. Va keyin undan ham keyingi videolarimiz masalaga kirishamiz bolalar. Va xudo xolsa do'stlar urushga sekin taylamiz do'stlar, chunki biz uje ajib cho'r ayollar yo'qotmadik, to'g'ri, lekin ayollar yo'qotish ehtimoli bor, chunki ular urush hujum qilib qolishi bor. Shunga do'sa hisobni ochishimiz kerak. Do'stlar qarshi Jarilə sabəsə, barilə şükür. Sağ bolilə, sizə bilə bir yerdə bərəkə boldu bolla. Xudo xolsa şəhərimizə katta qılış üçün hissələr qoşayla bolla. Sağ bolilə, aba bolilə. Kəngi bir dərəcə qorş köçə. Tə gədə. Thank you.